Speaker Pastor Ham, Health Director, Youth Director Maong Elder Farrell, pia mega President Pastor Smiley Tajau, Executive Secretary Pastor Joe Gray, Ministerial Secretary Pastor Andrew Banya, Children Ministry Madam Yvonne, Youth Director Pastor Chan. Ari Gerija Batu. Nyadi kelumai tu nya lagu terubah kitai nya Injil Mai Pengidup. Okay. Gerija Batu Bung deka mai siti lagu spesial ke betajuk Ngukum Dunya. Enti aku tu bayar anak iro ari Kubong. Jadi aku tu ada sebagai orang pagar. Apai aku mega kerama, indai aku mega kerama. Jadi udah nya pengalaman aku meh aku idup sampai aku bisi besekula mimit. Aku bisi da mai siku orang putih kelia uhh nama iya uhh Pastor James Siri bisi kira pengawa diatu nya pengajar ba Government Secondary School Bintulu dia kelia. Jadi mulai ari nya aku tu tadi lalu nyadi orang Roman Catholic. Jadi pengelama aku nyadi orang Roman Catholic bisi dalam kandang 70 ngagai 90 lebih. Jadi dalam kandang nya aku bisi uhh dalam maya aku pulai rumah panjai peda aku biasa orang nyadi lay leader. Pemau pangkat aku nya. Tang Pangkat aku nya tadi nadai mai utai. Rema aku nya sampai kusung. Nadai utai da bai ku. Nurun tu ke ini pun nadai utai da bai. Reti nya aku ngidup rohani ku meh nya nadai utai. Tau disebut kitai mati. Jadi nya meh orang ke mai ku nyadi Adventist. Tang maya nya iya mai ku nyadi Adventist tang aku tadi agi din aku tu tinggal da belakang maya iya bisi maya iya ngereja nama nya maya iya uhh bisi maya hari sabat iya nurun aku tebak pasang aku tu letak da pasang sampai ke tu presiden ke tu mega aku keras amat iya mai ku nyadi orang Adventist laban iya mega ka nyelamat aku tang aku nanu jalai nya pia. Aku tu buka atau enda tapi bejalai rohani ko buka. Nyau ke lama bisi mayuh seminar ba uhh KPSU re Tatau ira. Bisi Pastor Kevin Tarmen datai ari Australia mai hubungan mina. Nya meh maya aku jemput pasal pasal sendiri saya semina melihat aku pentas ko mina. Nyadi mulai ari nya, aku pun agi ragu-ragu aku tu nyadi orang Adventist. Siti utai ke dikingat aku nya maya hari Sabat. Anak ku tiga, empat, bini ku kelima sida tu nurun Sabat. Aku tu lebuh orang penginjil nurun iti. Nyadi akan utai bukai ti udah ditetapkan saya. Nya ku mai kumbai ku mai tau utai ini undang ulih ikan sembilang bisi empat kilo lebih. Saya kena. Jadi ikan sembilang ulih ku simpan ku ba mega. Bukan pegai aku ka tangkap lalu nyimbat ujung tu. Seminggu lebih aku nadai ulih gawa. Sekarang aku rindu bemai meeting maya hari Sabat. Nya meh ulih ari nya aku anyu takut-takut aku nyebut tan aku enggai laban ari sabat agi nyentuk enda tau lah. Jadi diatu aku terima kasih ngagai bini aku pasal sendiri enggau semua kaban-kaban ke mai aku nyadi Adventist.